Centrum Kształcenia Ustawicznego przy Zamkowej 6 w Raciborzu ogłasza zapisy na całkowicie bezpłatny kwalifikacyjny kurs zawodowy o kwalifikacji A68 Obsługa klienta w jednostkach administracji. Kurs przygotowuje do następujących zadań: przygotowywanie dokumentów na podstawie przepisów prawa pracy i prawa cywilnego, prowadzenie postępowania administracyjnego oraz sporządzanie analiz i sprawozdań dotyczących finansów publicznych. Zajęcia prowadzone będą w formie zaocznej w piątki od 15 do 20 i w soboty od 8 do 20 w dwutygodniowych blokach z tygodniowymi przerwami. Kurs kończy się egzaminem zewnętrznym w siedzibie CKU. Jego pozytywny wynik i uzyskanie świadectwa otwierają możliwość po spełnieniu wymaganych warunków zdobycia tytułu technika w ramach obszaru kształcenia określonego w klasyfikacji zawodów szkolnictwa zawodowego. Wymagane warunki przystąpienia do kursów to ukończone 18 lat, najpóźniej do końca bieżącego roku kalendarzowego oraz złożenie dokumentów, kwestionariusza osobowego do pobrania w sekretariacie szkoły lub na stronie internetowej, świadectwa ukończenia szkoły podstawowej i gimnazjum, a także zaświadczenia lekarskiego o zdolności do podjęcia nauki w konkretnej kwalifikacji. Dokumenty te można już składać w sekretariacie CKU przy Zamkowej 6 w Raciborzu od poniedziałku do czwartku od 7 do 15, w piątek od 7 do 17 i w sobotę od 8 do 14.